Austatud president, head kolleegid, Euroopa Liidul ei ole vaja reformida kiiresti mitte ainult oma institutsioone, vaid Euroopa Liit peab pakkuma ka oma kodanikele ja ettevõtetele poliitikat, mis leevendaks tihenenud konkurentsi ja turu avamise kõrvalmõjusid. Pean oluliseks julgustada stabiilseid töösuhteid, mida iseloomustab usalduse kõrge tase. Mis tahes tööõiguses tehtavate muudatuste edukus oleks suurem, kui töötajad tunneksid end turvalisemalt. Ning arvestades, et see turvatunne oleneb tihti ka sellest, kui lihtne on leida uut töökohta. Olen seisukohal, et Euroopa Liidul on suurimad probleemid seotud kvalifitseeritud ja kohanemisvõimeliste töötajate pakkumisega. Ning see on küsimus, mis peaks olema Euroopa kaitstud paindlikkuse strateegia keskmes. Esmatähtseks tuleb pidada paindliku tööturu loomist, haridustaseme tõstmise, koolitus ja ümberkoolitusprogrammide näol. Grazie. Tänan tähelepanu eest.